Gwych, lle weld bod hwnna wedi dechrau. Felly, croeso, diolch am ymuno efo ni pnawn 'ma. Hoffwn i gyflwyno fy hun i ddechrau. Fy enw i yw Beca, a dwi'n gweithio fel swyddog dysgu digidol i dîm adnoddau addysgol yn CBAC. So fel rhan o'n swyddi, dwi'n comisiynu awduron ac arbenigwyr pwnc athrawon yn bennaf i greu ac adolygu adnoddau, gan greu a ddarparu briefs a chymorth drwy gydol y broses ysgrifennu. Yna, y cam nesaf, dyn ni'n gwirio'r adnodd gan sicrhau bod y fformatio yn gywir, bod o'n cyd-fynd â'r meini prawf a gofynion y fanyleb, cyn ei basio ymlaen i'r broses datblygu fewnol. Mae rhai o fy nghydweithwyr yn cefnogi'r sesiwn heddiw hefyd, sef Sara a Sian. Byddent yn monito'r sgwrs yn ystod y sesiwn holi ac ateb ar ddiwedd yr alwad. Mae'r rhan fwyaf ohonyn ni wedi bod yn athrawon o'r blaen, ond dydyn ni ddim yn arbenigwyr pwnc ar gyfer bob pwnc. Dwi'n siŵr bod cynrychiolaeth yma ar gyfer heddiw. Ond mae gennym ni syniad o'r hyn ddych chi'n edrych amdano fel athrawon. Felly bydd y sesiwn yn para tua 60 munud o gwmpas. Byddaf yn dechrau drwy roi cyflwyniad byr i chi o'r platfform dysgu cyfunol ychwanegol, a'r rhesymau pam ei ddatblygiwyd. Wedyn byddai'n pasio'r llawr i Rhys i arddangos nodweddion a swyddogaethau'r platfform newydd. Mae Rhys yn brif ddatblygwr arloesedd ym CBAC. A wedyn, fel o'n i'n sôn, yn y 15-20 munud ola byddwn ni'n ailymgynnull ac yn agor y llawr i unrhyw gwestiynau bydd gennych chi o gwbl sydd wedi codi. Felly, beth yw dysgu cyfunol? So, o'n i'n meddwl bod yn bwysig dechrau heddiw trwy roi trosolwg cyflym o'r adnoddau dysgu cyfunol sydd yn bodoli, gan amlygu eu pwrpas craidd ac eu gwerth. Mae'r fideo hwn yn dangos ble gellir dod o hyd i'r adnoddau rhain ar y wefan, a bydd hwn yn rhedeg yn y cefndir wrth i mi gyflwyno y sleid yma. Felly, mae'r adnoddau dysgu cyfunol yn hollol hunan arweiniol, yn hollol rhyngweithiol. Maent wedi strwythuro fel gwersi deniadol, llawn cynnwys penodol i'r pwnc, a gweithgareddau dealltwriaeth sydd yn cyd-fynd yn agos ar fanyleb. Maent wedi cynllunio gyda'r dysgwyr mewn golwg mwyn eu cefnogi i lwyddo yn eu cymwysterau nhw. Mae'r rhain i gyd wedi cael ei ysgrifennu gan athrawon profiadol ac wedi adolygu gan arbenigwyr pwnc, gan sicrhau ansawdd a pherthnasedd. Rydym hefyd yn ddiweddar wedi creu a chyhoeddi safle newydd, fel bod modd dod o hyd i'r adnoddau rhain yn haws. A dwi'n eitha siŵr bod Sara wedi ychwanegu link yn y chat os ydych chi eisiau cael golwg sydyn ar y wefan newydd. A gobeithio bod chi'n cytuno bod yn haws dod o hyd i'r adnoddau yn rhwydd ar gyfer y pynciau. Felly, os symudwn ni ymlaen, mae ein adnoddau dysgu cyfunol gwreiddiol wedi bod yn lwyddiant mawr ac yn parhau i fod. Ond fel y gwyddwch, mae cymwysterau newydd wedi cyflwyno set newydd o heriau. Ac i ddeall beth fyddai'n cefnogi athrawon orau, cynhalu am nifer o arolygion a grwpiau ffocws gyda athrawon Lydydd Cymru. Ac yn neges glir oedd eich bod angen mwy o hyblygrwydd. Hoffech allu golygu a phersonoli yr adnoddau hyn mwyn iddynt fod yn rhai chi eich hunain. Dyna pam yr ydym yn gyffrous i gyflwyno dysgu cyfunol ychwanegol. Dyma yw ein hymateb uniongyrchol i'ch adborth chi. Felly mae'r platfform hwn yn rhoi gallu i chi gymryd ein adnoddau poblogaidd a'i haddasu i gyd-fynd yn berffaith a'ch cyd-destun lleol ac anghenion unigryw eich dysgwyr a'ch dosbarthiadau. Y syniad yw darparu'r offer i chi fod yn fwy effeithiol ac ymatebol yn eich addysgu. Dyma lle mae gwir bwer dysgu cyfunol yn dod i'r amlwg. Drwy'r gallu i chi olygu'r adnoddau hyn, rydym yn eich galluogi i wahaniaethu eich addysgu yn haws. Rhys, os ydych ti'n gallu mynd nôl un sleid os gwelwch yna? Felly, dychmygwch bwnc lle mae rhai disgyblion angen tipyn o gymorth ychwanegol. Gallwch nawr ychwanegu sgaffoldio, enghreifftiau ychwanegol, iaith symlach i adnodd, gan greu fersiwn sy'n cefnogi eich dysgwyr a fyddai'n gwerthfawrogi'r cymorth ychwanegol hynny. Ond ar yr un pryd, gallwch hefyd gymryd yr un adnodd, craidd hwnnw, a ychwanegu lefel newydd o her. Gallwch wneud hynny drwy ychwanegu tasgau estynedig, cwestiynau fwy cymhleth, fwy o gwestiynau arholiad, neu dolenni i ddeunyddiau darllen uwch. Felly, y nod yn y bon yw sicrhau bod pob dysgwr, waith ble maent ar eu taith addysgu, yn gallu cymryd rhan yn y deunydd, yn teimlo her ac yn y pen draw yn llwyddo. A mae'r platfform hwn yn eich helpu i gwrdd â nhw'n union lle maen nhw ar eu taith addysgu nhw. Felly, roeddem yn meddwl y byddai'n ddefnyddiol i chi weld rhywfaint o adborth gan y grwpiau ffocws.
achos mae hi'n gallu bod yn frawychus profi offer newydd yn yr ystafell dosbarth, ond dyn ni yma i sicrhau ei fod yn offeryn reddfol, yn syml, ac yn bwysicaf oll yn ddefnyddiol i chi i ddefnyddio. So, fel y gwelwch ar y graff cyntaf, nododd 75% fod mewn gofnodi i'r platfform drwy hwb yn hawdd iawn, a dywedodd y 25% arall i fod yn eithaf hawdd. So mae hyn yn awgrymu bod yr athrawon wedi canfod y platfform yn rhwydd ac yn reddfol i'w hygyrchu. Ond fel gyda pob offeryn newydd, gall fod rhai heriau bach ar y dechrau. Fodd bynnag unwaith byddwch yn dechrau archwilio, ni'n hyderus y byddwch chi'n gweld y platfform eto yn rhwydd i'w ddefnyddio. Ac un beth i bwysleisio ydy peidiwch â goedi cyn rhoi cynnig ar bethau, gan does dim perygl o dorri ddim byd. Ac os ydych chi'n teimlo bod chi eisiau dechrau o'r cychwyn unwaith eto ar unrhyw adeg, gallwch bob amser clonio yr un adnodd gwreiddiol a dechrau o'r newydd. Felly mae'r hyblygrwydd yna. O ran y sleidiau, y graffiau ar y sleidiau yma, rydym wedi paratoi deunyddiau cefnogol i'ch cynorthwyo i ddefnyddio'r platfform, a dwi'n siŵr fydd Rhys yn dangos rhain iddo chi mewn eiliad. Ac roedd rhain yn hynod ddefnyddiol i'r mwyafrif a gymerodd rhan yn y grŵp ffocws, gyda chwarter yn nodi ei bod ychydig o help. Ac yn ail, mae'r ail graff yn dangos bod 100% o'r cyfranogwyr yn y grŵp ffocws yn teimlo bod dysgu cyfunol ychwanegol yn ddefnyddiol yn ei harfer addysgu. Ac wrth gwrs, ni wrth ein bodd clywed hynny, achos dyma oedd yr rheswm dros ei greu, o ran buddion, llwyth gwaith, arloesedd ac yn y blaen. Ac felly gobeithio na cewch chi brofiad tebyg hefyd. Ac i gloi y rhan yma o'r cyflwyniad, mae'r graff terfynol yma yn dangos y fath o addasiadau neu olygiadau nath yr athrawon yn y grŵp ffocws pan nathon nhw dreialu'r platfform. A fel ydych chi'n gallu gweld, y prif fodd o ddefnyddio y platfform oedd mwyn gwahaniaethu cynnwys. A dwi'n meddwl o safbwynt dysgu, dwi'n meddwl bod o'n arf gwych mwyn gallu newid lefel her yr adnodd i anghenion i'ch dosbarth chi. Ond fel ydych chi'n gweld, mae yna llawer o ffyrdd eraill i olygu'r adnodd hefyd, fel ei bod yn addas i'ch dosbarth chi. Felly, rwan dwi wedi rhoi cyflwyniad i chi am y rasiwnal tu ôl pam nathon ni greu y platfform. Hoffwn nawr basio ymlaen i Rhys, a fydd yn rhoi arddangosiad i chi o sut mae'r platfform yn gweithio. Yna byddwn ni yn dod nôl at ein gilydd ar ddiwedd y sesiwn ar gyfer unrhyw gwestiynau. Felly, gwelwch nodyn o unrhyw gwestiynau sy'n codi yn ystod y sesiwn. Felly, neu basio ymlaen i ti wan, Rhys. Diolch. Diolch yn fawr, Beca. Sori am jumpio slide. Bai ni. So dyma'r wefan hydlydd da ni wedi greu ar gyfer y pynciau lle fysa athrawon yn dewis pynciau gwahanol sy'n rhestru lle mae'n adnoddau ni. Beth ychwanegol da ni wedi adio wan ydy bod modd mewn cyfnodi efo hwb. Mae gen i ddim o hynna gyntaf mwyn cael access i'r features newydd da ni wedi fildio ar gyfer yr plus features da ni wedi greu, fel bod chi'n gallu editio'r adnoddau sy'n am barod. So, just yn sydyn, just clicio ar y top, clicio mewn gyfnodi, a mewn gyfnodi chi i system hwb dylech chi fod efo'n barod. Hefyd yn y top, pam ydych chi wedi mewn cyfnodi, mae'r link ar gyfer cymorth a chefnogaeth, sef documents da ni wedi greu sy'n basically rhoi mwy o wybodaeth i chi ar gyfer beth sy'n ar gael ar y wefan yma, mwy na dwi'n wedi dangos i chi heddiw, oherwydd diffyg amser. Swn i'n cadw mynd yn ôl i'r dogfen yma gyntaf fel ffordd i ffeindio allan beth ydych chi angen wneud a gwahanol ffordd o wneud pethau, ond na i referio i'r pethau fel mynd. Mae'r dogfen yma yn cael ei lincio ar lot o'r opsiynau sydd ar gael a wneith o'n neidio i'r rhan yna'r ddogfen. So fel ydych chi'n ychwanegu cardyn newydd neu dolen link hint neu beth felly, mae'n lincio i'r rhan yna o'r ddogfen, so bod yn hawdd i ffeindio. So, sa'n nôl i'n gwefan ffilter ni a darganfod adnodd ar gyfer plygu. So, os na i ddewis adnodd daearyddiaeth er enghraifft. Dwi'n cymryd bod rhaid i gweld hwn yn barod ar gyfer ffordd i ffeindio'n adnoddau ni, ond mae yna
bethau newydd yma yn hytrach na'r ffiltr, mae'n dylai fod yn ffordd haws i ddarganfod, ond oedd yna ffordd bod chi'n gallu ffiltro allan drwy'r cymwyster neu eitem o'r fanyleb, math o adnodd, teip yna bethau. So, os na i ddewis un o'n adnoddau blended learning ni sgynnon ni, so drwy clicio ar yr adnodd, mae'n dod â chi dalen mwy o wybodaeth ar gyfer yr adnodd yna, a wedyn drwy agor yr adnodd. Oherwydd bod ni wedi logio mewn yn barod ar yr ochr ffiltr, mae'n logio chi mewn yn uniongyrchol ar yr tudalen dysgu cyfunol. A oherwydd bod chi wedi logio mewn wwan, mae'r botwm ychwanegol yma ar enw datblygu adnodd yn ymddangos. Fel arall, mae'r adnodd ar gael heb mewn gyfnodi hwb, just fel adnodd i chi rhannu efo'ch dosbarth a jyst rhedeg drwy'r gwersi fel normal chi. So dyma'r rhan ychwanegol o'r adnodd. So drwy clicio ar dyblygu adnodd, mae'n posib ychwanegu a dileu a golygu'r blociau cynnwys mewn nodiadau athro neu newidiadau wedi cadw i'r adnodd yn automatic. So mae'n posib i chi newid pethau fel mynd a wneud o'n fwy addas ar gyfer y dosbarth chi lefel y plant neu eich lleoliad chi i wneud yr gwybodaeth i hyn yn fwy lleol. So, os na i fynd drwy'r opsiwn yma. So, yr un peth sydd yma, mae rhaid dewis pa iaith. So, mae'r adnodd yn cael ei ddatblygu mewn un iaith yn unig. Mae hyn mwyn gwneud siŵr bod ni'n cadw safon iaith dros y ddau adnodd. Os bysa bosib dyblygu'r ddau ochr yr un amser, bysa rhaid addasu'r ddwy ochr yr un adeg, lle bod un ochr yn cael ei adael ar ôl. So, da ni wedi wneud o fel bod rhaid dewis yr iaith dyblygu. Os da chi eisiau'r un adnodd yn Gymraeg a Saesneg, bydd rhaid dyblygu yr adnodd ddwy waith, un yn Gymraeg, un yn Saesneg. Mae yna fwy o wybodaeth am yna yn y canllawiau, gobeithio bod yna'n mwy o sens. Os yna i dewis adnodd Cymraeg, dewis nesaf, o bosib addasu enw'r adnodd, so dyma'r enw gwreiddiol ar yr adnodd mae CBAC wedi greu, so os yna i adrio adnodd newydd i mewn. I mewn yn fanna. Bach o wybodaeth o beth sy'n digwydd yma wedyn. Bydd yr adnodd yma yn cael ei gopio o'r adnodd CBAC a creu fersiwn newydd. Bydd y cardiau CBAC gwreiddiol yna i chi gael i newid ac addasu fel ydych chi isio, ond os ydy'r cardiau yna ddim yn cael ei gnewid, maen nhw'n dal yn gysylltiedig efo'r CBAC. Ac os da ni fel CBAC yn uwchraddio'r gwybodaeth oherwydd bod yna wallau neu wbath bod ni wedi darganfod yn yr amser, wneith yr gwybodaeth yna uwchraddio ar eich fersiwn chi hefyd, os ydych chi heb di newid y gardyn. So, wrth weithio'r gwaith fydd yr adnodd mewn drafft, a mwyn rhannu gyda'ch disgyblion bydd rhaid wneud yr adnodd yna'n fyw, a wedyn bydd yn rhoi link i chi, fel bod chi'n gallu rhannu'r link yna wedyn efo'ch disgyblion. So, mae hwn wedyn jyst yn cadarnhau bod ni'n gwneud adnodd iaith Cymraeg, dyma teitl yr adnodd. Mae'r adnodd yn cael ei arbed yn fy adnoddau ar y wefan ffiltr yna, os chi'n mewn eiliad. So, os na i clicio creu, dylai bod hwnna yn creu yr adnodd i ni. So, dyma fi wan yn edrych ar adnodd newydd sydd yn berthnasol i fi, just i fi fel athro sydd wedi mewn lofnogi. Fel chi'n gweld, mae'r teitl wedi newid. Os a'i nôl i'r gwefan ffiltr, mae'r adnodd yma wan. Os a'i nôl i'r stalan cartref. Am bod fi wedi gyfnodi fy hwb, mae yna fy adnoddau yna. A fel chi'n gweld, mae'r adnodd yna wan ar gael yma, fel bod chi'n gallu mynd yn ôl i'r adnodd rhywbeth bynnag, da chi angen addasu fo'n bellach. So, a mae bosib ffiltro allan yr adnoddau da chi wedi greu, ond ni wedi creu un yn barod efo yma, so dyna pan bod yna ddau ar y funud. So, mynd yn ôl i'r adnodd. So, mae bosib wedyn mynd drwy'r adnodd yma a i weld o, wel, sori, rai bethau. Ar y top yma, da chi'n gweld bod yna link yn ôl i'r adnodd gwreiddiol, so mae bosib clicio hwnna a gweld yr adnodd CBAC da chi wedi lincio o. Mae hefyd y togl yma ar gyfer gweld o mewn read view neu edit view, golygu neu darllen. So, wrth sbio'r ochr darllen, mae o union fel fysa disgybl yn gweld yr adnodd, neu unrhyw un sydd heb di mewn lofnogi. Wedyn ochr golygu o bethau, mae bosib addasu'r adnodd yma wan. A fel chi'n gweld, mae yna botymau ychwanegol fel y plus yn fama,
Os na i agor y link ar gyfer y wers gyntaf, mae yna y blychau coch yma sy'n dangos pa feisydd sydd yn gallu cael ei addasu. So, os na i ddewis y cardyn cyntaf yma, mae'n agor y gwybodaeth yna fyny, a mae bosib i fi addasu y gwybodaeth yma. Fatha text editor normal, mae yna opsiynau ychwanegol i gael, pethau fel adio bold, italic, nifer o bethau sydd ar gael ar pethau fatha Word, jyst ar gyfer format y text, ond os dwi isio pwynt ychwanegol o fanna. Mae hefyd oed tablau mewn reit rwydd, mae yna hefyd options i roed links ar gyfer dogfennu allanol, mae yna bosib roed links ar gyfer multimedia gwahanol, fideos, lluniau, links ar gyfer fideos fel YouTube, just paste mewn yr URL. So mae'r ffeil yna angen bod ar-lein yn rhywle, so just paste mewn y link ar gyfer y ffeil ydych chi eisiau rannu. Da ni wedi hefyd ychwanegu system o'r Unsplash, sef system gwefan luniau sydd yn royalty free, so mae bosib searcho'r wefan yma a darganfod llun eich sy'n addas ar gyfer y pwnc ydych chi ddysgu. So, dyrydaeth di hwnna ar y funud, so dwi'n yn siŵr bod geiriau Cymraeg yn gweithio nhw, ond mae'n drio. Mae yna rei beth yn dod i fyny yn Gymraeg, so ni'n just checio. Eryri, dwi'n mwyn edrych ar eryri, ish. Meddwl, ynddi. So mae bosib roed y lluniau pethau fel ei mewn, a does ddim problem halfraint o pethau efo'r lluniau drwy Unsplash. So, drwy canslo, mae'n ignorio'r newidiadau dwi wedi wneud, a drwy clicio cadw, mae'n arbed y newidiadau yna. So, jyst disgwyl hwnna wytho. Ydych chi'n gweld y newidiadau yna wedyn yn ymddangos yn y cardyn fel ydych chi'n gweld o. Mae hefyd pethau ychwanegol yma fel yma, ydych chi wedi gweld nhw ar yr adnoddau dyn ni wedi greu, mae'n siŵr, sef y tabs ychwanegol, so pethau awgrym, extension, estyniad, atab neu lawrlwythiad. Pethau fel yma dda ar gyfer rhoi awgrym ychwanegol i rei disgyblion sydd eich angen mwy o wybodaeth ar gyfer atab tasg. So, mwy o wybodaeth. So bod eich bod rei, bod yna wahaniaeth yn y disgyblion yn y dosbarth, bod rei jyst angen pwynt extra yna. Mae pethau fel yn ymddangos wedyn, a wedyn yn yr read view neu yn y view darllen, mae nhw yn clicio i weld y mwy o wybodaeth yna, neu cuddiad. So mae mond ar gael ar gyfer pwy sydd angen o. Yr fath efo estyniad a ateb, mae lawrlwythiad yn ymddangos i pawb jyst fel tabl o ffeiliau sydd angen lawrlwytho. Ar gyfer pethau fel yna, mae rhaid i'r ffeiliau yna i gael ei hostio ar system allanol, a wedyn jyst y links yn cael ei roed i mewn, so dwi'n gwybod beth sydd ar gael i athrawon, so mae pethau fel Google Drive, Dropbox, mae yna doman o systemau gwahanol ar gael. Mae yna, eich bydd yna jans fel yr uploads yna'n cael ei roed i mewn yn y system ei hun, ond mae yna beth eraill yn digwydd cyn hynna. Beth arall mae'n posib gwneud ydy ychwanegu cardyn, a dyma'r mathau o cardiau gwahanol sgynnon ni. So, da ni wedi rhannu nhw allan cardiau static neu cardiau gweithgaredd. So, cardiau static i gyd reit debyg, ond bod yna bwynt i'r gwybodaeth os ydych chi cael darllen, ysgrifennu, edrych, lawrlwythu, profi. So, swn i'n cymryd rhywbeth fel cardyn astudiaeth achos, lle ydy hwnna mewn a roedd gwybodaeth ychwanegol yn fanna. A mae bosib wedyn union yr un ffordd roed gwybodaeth a roed jyst dangos gwahanol fformat sy'n bosib i ychwanegu mewn. Yn yr un modd, mae posib addasu'r cardiau yma, mae posib ychwanegu neu addasu cardiau sy'n bodoli'n barod ar ran gweithgareddau. So, enghraifft, os na i sbio ar y gweithgaredd fill the blank yma. So, dyma'r brawddeg sydd yma'n barod, ond eich bod eich eisiau ychwanegu brawddeg ychwanegol.
gair newydd, a dyn dewis nesaf, so y gair newydd ydy gair eich. O hwnna wedi ychwanegu darn ychwanegol i'r gweithgaredd yna, fel bod y disgyblion yn gallu, fel bod chi fel athrawon yn gallu addasu'r gweithgaredd i'r disgyblion fel ydych chi eisiau. So, yn trymol berall. So, mae'r bob un gweithgaredd sgynnon ni ar gael fel tîm datblygu ar gyfer adnoddau CBAC ar gael i chi yma i ychwanegu a newid yn eich gweithgaredd chi. Mae bosib hefyd newid gwersi, so sy'n ôl i'r dangosfydd, mae bosib adio ychwanegu gwers newydd. Ychwanegu llun, yr banner top, mwyn jyst rhaid bach o steil i'r... Dwi'n mwyn hwnna. So os wneud dewis chi'n storm o fanna. A wedyn rhoi is-wers mewn fanna, gwers 2. A mae hwnna'n mynd i greu gwers newydd wedyn yn fama, gwers 1, gwers 2, a mae bosib i chi ychwanegu'ch cardiau hynny mewn yn fanna wedyn, bosib i gwers hollol newydd. So eich bod hwnna'n gwybodaeth ychwanegol i'ch dosbarth chi, neu eich bod o'n wers jyst i'r rhan o'r dosbarth sy'n gwneud gwaith lefel uwch, neu lefel is, eich bach fwy o wybodaeth, neu mae fyny chi sydd ydych chi eisiau addasu'r gwaith yma. Gynta bod yr addasiad wedi cael ei wneud, y cam nesaf wedyn cyn rhannu gyda'r dosbarth, bydd clicio ar y 3 dot yma, newid statws y wers o fod yn drafft i fod yn fyw, a ydych chi'n gweld hynna ar yr ochr chwith yma. A pan mae'r wers yn cael ei wneud i fyw, mae o'n rhoid link i chi. Ydych chi wedyn yn gallu rhannu gyda'ch dosbarth efo bod nhw'n gallu cael access i'r gwers yna. A does dim rhaid cael login i weld hwnna, mae hwnna'n fyw wedyn, ond mae'n rhaid i chi rannu'r link. So dydy'r link i'ch resource da chi wedi greu ddim ar gael ar wefan CBAC, mae modd i chi rannu fo. Os yw'n ni newid o'n ôl i drafft, mae hynna'n gwneud y link yn breifat a mond chi efo'r login hub sy'n gallu cael mynediad i'r adnodd wedyn. Dwi'n teimlo be arall dwi wedi ethu. Fedri di ddangos, Rhys, Sorry. bwtwm arall er mwyn gallu rhannu y link. Os ti'n mynd nôl ar y landing. Sorry. So, Jyst o bod yna ddau opsiwn gwahanol. So hefyd, os da ni'n mynd yn ôl i'r wefan resources, gynta, da ni wedi gwneud y newidiadau hefyd, mae posib rhannu yr un link o'r tudalen yma. Mae hefyd posib argraffu allan yr adnodd, so mae hwn yn creu fersiwn printer-friendly fel bod mae modd i PC gyda allan, a mae hwnna i gyd efo'ch gwybodaeth chi yn efo hefyd, fel chi'n gweld mae'r rybys dwi wedi sgwennu mewn yn ymddangos yn hwnna. So os angen roed o fel fersiwn digidol, mae modd gwneud hynna drwy'r wefan. Filter pan da chi ar y tudalen yr adnodd ei hun. Fod yn dweud, os oes fwy o features i gael, mae lot yn nhw tu ôl i'r dogfennaeth cymorth a chefnogaeth. So mynd drwy hwnnw i weld pa options sydd ar gael. Mae i gyd ar gael i hwnna sydd wedi llogi mewn i sbio ar lle. Mae bosib chwarae rownd efo fo a creu pethau a symud pethau gwmpas. Fedri di fynd lawr i gwers 5, please, Rhys, a wedyn sleid 2 o bosib. 2. Achos bod ti wedi ychwanegu'r wers newydd, sori, os ei di wers 6. Na, mae'n iawn, fe fyny. Wers 6, A wedyn yr ail sleid. Dwi'n meddwl bod hwn yn sleid eitha neis er mwyn gallu dangos fel wir bwar cynefin a sut bod modd addasu cynnwys sydd wedi cael ei greu yn yr un cyffredinol yma a'i ddilwro hwnna wedyn i
ardaloedd lleol. So mae gen i chydig o bias deiryddiaeth ym mhwnc i pan o'n i'n dysgu, ond enghraifft, beth o'n i'n gwneud fan hyn fel athro, bydde newid y math yma o garden i garden astudiaeth achos. Chi'n fan hyn lle mae'n disgrifio gwasgedd isel. A wedyn, os o'n i'n di cael yn sefydlu yn y canolbarth, byswn ni'n meddwl am enghraifft gymharol lleol o lle mae yna lifogydd wedi bod yn gymharol ddiweddar. So byswn ni fel enghraifft Aberystwyth 2014 pan oedd y llifogydd y bryd hynny. Byswn ni'n gallu gwneud y cynnwys yn fwy lleol drwy ychwanegu paragraff lluniau lleol hefyd, yn ogystal a falle bod yna erthyglau user-friendly allan yna, falle rhai o lefelau her gwahanol, falle bod yna'n BBC sydd yn eitha hygyrch ar gyfer disgyblion sydd angen iaith symlach, falle bod yna wefan yr enghraifft y Met Office sydd yn rhoi data fwy manwl wedyn ar gyfer y dysgwyr hynny sydd angen fwy o her ac yr elfen rhifedd yna hefyd. So, just falle enghraifft eitha neis er mwyn dangos sut mae modd personolio. A dyna dwi'n meddwl fel athro, dyna beth sy'n ni'n licio gweld ydy, sut dwi'n gallu gwneud hwn yn berthnasol i'n dysgwyr i, be maen nhw'n mynd i adnabod. So, yn union fel ti'n dangos fan Rhys. Diolch. No, fab. Dwi'n yn siŵr os oes yna unrhyw beth arall i ddangos ar y pwynt yma, neu os ydyn ni'n barod i symud ymlaen i dderbyn unrhyw gwestiynau sydd gennych chi, os ydych chi eisiau gweld y fath o weithgareddau sydd ar gael, unrhyw gwestiynau technegol, mae croeso i chi rhannu y QR code. So os oes unrhyw gwestiynau pellach o gwbl gan unrhyw un, nhw'n i aros o gwmpas am ryw 5 munud. Os ydych chi'n meddwl am unrhyw beth, neu os ydych chi eisiau amser i feddwl, neu os ydych chi'n meddwl am rhywbeth yn y wythnosau i ddod, mae croeso i chi gysylltu efo ni. Mae'n cyfeiriad e-bost ar y sgrin yn ogystal â ffurflen adborth ar gyfer y sesiwn heddiw sydd yn cynnwys blwch i ychwanegu unrhyw gwestiynau sydd gennych chi. A mae Sara hefyd, diolch yn fawr, wedi ychwanegu'r link yn y chat. Diolch i chi gyd am ddod pnawn 'ma. Mi fydd sesiynau pellach yn cael eu cynnal wythnos nesaf hefyd yn Saesneg ac yn Gymraeg. Felly, os ydych chi eisiau gadael eich cydweithio rwbod, croeso i chi wneud. Diolch yn fawr.